Yián óilde jihador cómot, mujahedor cómot, beggín añárar báiyain, beggín, beggín zettór mazé ek ói giyói, powerful, zettór mazé uggúa power boni giyói, beggínottún Arkanor zominor mazé fottí ulama ókkole hoódde, fottí mufti ekrame hoódde Arkanor mazé jihad foroz ói giyói. Ki ói giyói? Sobor gorá zaibo né ar? Sobor gorá zaibo né? Soboror thaim íba céc. Yián óilde jihador cómot. Fottí uggúa Ruáingga musolman, musolman juan báiyain ókkolottún Arkanor zominor mazé zaiyóre jihad gorá foré de cómot. Fottí ekzonottún jihad gorá foribó. Jihad goittó zai no fare de tattún mal di óileyo, foicá di óileyo, Allattún dua gorí óileyo, hár cómot mazé tarattún support gorát táa foribó, beggínottún mododot táa foribó. Arkanor zomin agor nan zomin no, añárar mujahed báiyaine dar falthugiri beggín sári di félaiye, beggín bála ói giyói, beggín sóhi torikar uore aigiyói, beggín sóhi torika, endilla nezam, endilla nezam. Agor agor zendilla niki Afganistan yiánore mujahed báiyain ókkole ze sistem loiyóre, ze torika loiyóre, Afganor mujahed ókkole Afganistan yiánore zendilla dohól goijjé, yiánore Islami hókumot banaiye, Afganistan yiánore zendilla Kurani hókumot banaiye. Ó musolmanor morotfua maiyafuar, hé torika loiyóre, hé torz loiyóre, Arkanor ze mujahid báiyain ókkol asé, beggíne torika híba loiyóre, kanun híba loiyóre soledde, alhamdulillah. Manúic ín tockil háitto zamani, manúic ín honó bát háito zadde no, fendhík háito zadde no, aziya hétara kelaibálla zadde no, ítara Arkanor zominor mazé Allah Rabbul Alaminor kolimar bouta uraibálla. Arkanor zomin yián, yián Arkanor zomin Kurani hókumot solibálla, Arkanor zominor mazé Islami hókumot solibálla, cóhidor tabka hásil goríbálla, cóhidor morjada hásil goríbálla, beggín Arkanor zominot zadde, endilla gorí hoctho, endilla gorí hoctho. Cómot mutabek gúm zaibálla baloc nái, neçibálla façi nái, héçe siyar no faiba, tuñí bát háibolla héçe gom gom hána no faiba. Endilla hoctor zindigi, endilla hoctor zindigir mazé añárar mujahed báiyain ókkole engiri mura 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 Afganor torika íba estemal goríbolla agagura mura mura endilla gorí Islami hókumot kayem goríbolla, Islamor kolima íba bulon goríbolla hodún hoctho gorér né no gorér hoó na? E guruf aziya forok goríbar nái, íba folanar guruf forok goríbar cómot no. Íba RSO-r guruf falla en hoiyóre ethok goríbar cómot no. Íba ARSA falla en hoiyóre ethok goríbar cómot no. Íba ARA falla en hoiyóre ethok goríbar cómot no. Íba Islami Mahaz falla ethok goríbar cómot furai giyé goi. Ethok bout gorí felaiyó, ethok goríbar cómot no. Beggín ek tibilot aiyóre ek powerful zodi uggúa power bonot dóile, Arkanor zomin, Arkanor zomin, emor zedún niki murubbi ól asé, murubbi ól beggín zodi mile dóile, Arkanor zomin yián endilla Mog bagi ólor hátor mazé honódin ói no fare. Ze Mog bagi óle honódin, honódin foijjonto Ítara morile honódin cóhid óibo né? Cóhid óibo né? Ítarattún cóhid óibar honókkada, cóhid, ítara morile honódin cóhid no óibo. Cóhidor fozilot tarár bútottún nái. Tará jihad goríle jihador fozilot faibo, en ekkán taráttun nái. Aziya Mog bagi óle maramari gorédde, añárar mujahid báiyain óle jihad gorédde, agor agor sahaba keram ól, uggúa uggúa sahaba, uggúa uggúa sahaba mujahed, doccá doccá kafer ólor mukabalar mazé accíl. Musolmanor morotfuain maiyafuain, héngori dhoraito, héngori dhoraito. Sahabar mujahedin, sahaba keram ete sahaba buli mone gorón niki? Añára onora dol ruru buli mone gorón niki? Ítara sahaba keram ól Allah Rabbul Alaminor ebadot gorí gorí giyé de no mattoro. Ítara manúic nomaz fori fori giyé de no. Ítara mattor Allar zikir gorí gorí giyé dé no. Sáhaba keram mujahed ólor bútore sobse ek nombor mujahed hín óilde sáhaba keram, alhamdulillah. Sáhaba keram zodi mujahed boni faijje, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam dui jahanor badcá, ahérator mazé badcá óibo, duniyar mazé badcá óibo, duniyar mazé badcá accíl, ahérator mazé badcá. Endilla uggwá nobi híba zodi mujahed ói faijje dé óile, fottí uggwá sáhaba keram zodi mujahed ói faijje dé óile, Hozorot Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu zodi mujahed ói faijje dé óile, Hozorot Umar roziyallahu taala anhu zodi mujahed ói faijje dé óile, Hozorot Ali roziyallahu taala anhu zodi mujahed ói faijje dé óile, añára hon manúic, hon manúic, mattor nomaz fori fori ar Allar ebadot goríballa hoiyé dé no. Jihad zodi foros ódde óile, ó musolmanor morot fua maiyafua ól, zendilla nomaz yián foros, zendilla nomaz yiánor rukun tuáñra zendilla fura goror, Romzan Corifor ruzare zendilla niki dóror, héndilla beggúnottún jihad gora foribo né no foribo hoó na? Foribo né no foribo? Allah Rabbul Alamin añárare jihad goríbolla toufik nosib formok. Fottí uggwá Rohingyar juwan mujahedor tamanna rakí, mujahed boniyóre, mujahedor mane fucák fidi, mujahedor uniform fidi, Allah Rabbul Alamine fottek zone Arkanor zominot zai jihad goríbolla toufik nosib formok. Farim de incállah. Ehón uniform fidile dec faní hái, zoror faní háibar fuáñre fuáñre nize faida gorí farer. Zomin híyanottún aró zone yó faida gorí farer. Hotá no buzón? Endilla tin nombor kolob óiye de ze kolobe Kuranor hotá fúni, hádisor hotá fúni, hotá hín nizor bútore yad raké, nize amol goré, hotá hín aró zonore boyan goré, te amol goré. Allah Rabbul Alamin tin kisimor kolob asé de héçe bútore, ze kolobe waz nosihot fúni nize amol goré, aró zonore amol goraibar niyote monor bútore yad rakí aró zonore amol gorai fare, héndilla kolob házir rakí waz nosihotor hotá fúnibolla toufik nosib formok. Amin. Fariyum to incállah. Allah Rabbul Alamin Kuranor maze formar, "منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى." Allah hoódde, añí tuáñrare zominottún, miçittún banailam. Abar añí tuáñrare miçir bútore golaiyum bái, ammotto miçir bútottún tuliyum. Allaye añárare ki loi banaiyé dé bóle? Miçi loi. Keén añárare miçi loi banaiyé? Hóde añára zar zar maar feçottú bafor nukta fúça híba maar rehemot foijjé, éntun añára foida óiyi, miçi loi banaiyé hóde. Añárar abbajan Hozorot Adom aláihissalatu wassalamore Allah Rabbul Alamine ki loi banaiyé hoó na? Ki loi banaiyé dé? Miçi loi banaiyé. Allaye Hozorot Adomore miçi loi banaiyé. Añára beggín Adomor fuain ól, añára beggín Adomor nosol, añára beggín miçir toiyari, añára zedún háir beggín miçir toiyari. Ó musolmanor morot fua maiyafua, Allah Rabbul Alamine añárare miçi loi banaiyé dé. Hozorot Adom aláihissalatu wassalamore Allah Rabbul Alamine miçi loi banaiyé dé. Añára beggín miçir nosol, zendilla miçi loi banaiyé, héndilla añárattún miçir bútore hámaka zaga foribó. Hoçé zaga foribó bóle? Allah Rabbul Alamine Hozorot Adom aláihissalatu wassalamore miçi loi bananor fore Adomolla sáti hísafe, bondóbi hísafe, uggúa dustoni uggúa Allaye ei Hozorot Adom aláihissalatu wassalamolla nizor bandakar cáittanor háddhittún foida gorílo. Íba óilde ma Hawa aláihassalatu wassalam. Allah Rabbul Alamin mohlukat ól banaibar cómot mohlukatoré tin dóronor gorí banaiyé. Ek nombor mohlukat forictá zati ólor Allaye banaiyé. Ze forictá zati ól Akolor maadda diyé hétarare, cáhawotor maadda no de. Ze honó fíricta zati óle guná goittó sailé guná gorí no faribó. Ítarare guná goríbar maadda no de dé tolla. Ítara hár cómot mazé Allah Rabbul Alaminor ebadot goré dé, sóab goré dé. Guná goríbar maadda hítarare no de, sóab goríbar maadda ítarare diyé. Tóile ek lombor ki zati banaiyé? Mato na, fíricta zati banaiyé Allaye. Dui lombor pathor mazé Allah Rabbul Alamin insán zati de jinnat zati ólore banaiyé. Jinnat zati de insán zati ólore banai Allaye akolor maadda yó diyé, cáhawotor maadda yó diyé. Ze honó jinnat de ze honó insán zati ól guná goittó sailé guná gorí faribó, sóab goittó sailé sóab gorí faribó. Hotá no buzór? Jin edde insáne aññí guná goríyum en hoddé óile solibó, aññí sóab goríyum en hoddé óile solibó. Guná goríbar maadda yó tarare diyé, sóab goríbar maadda yó tarare dilo. Dui pathor mazé ya. Tesara pathor mazé de aró háiwanat ól banaiyé. Allah Rabbul Alamin háiwan zatire cáhawotor maadda diyé. Ítarare akolor maadda no de, matro cáhawotor maadda dilo de. Tóile Allaye fíricta zatire akolor maadda diyé, cúdu sóab goríbo de ítara. Ítara guná no siné, guná gorí no fare, cáhawotor maadda tarare no de. Mazor pathot aiyóre insán edde jin, insán jinore Allaye hítarare sóab goríbar maadda diyé, guná goríbar maadda diyé. Tesara pathot aiyóre háiwan tarare matro cáhawotor maadda diyé. Toi aiyóla. Ze honó jin edde insán zati ól, ó musolmanor morotfua maiyafua, jin edde insán zati híne zodi aze akolor maaddare zodi uore raikké de óile, matár uore raikké de óile, akolor maaddare matár uore rakí cáhawotor maaddare zodi félai diyé de óile, akol mozin soillé de óile, cáhawote mone hoiyé de éilla ekká no solen hoddé óile, mone hoiyé de héilla héilla no sole, manúic íbaye akole zendilla hoiyé héndilla soillé de óile, ó Ruáingga musolman ól, aziya Allah Rabbul Alamine toré akolor maadda diyé, cáhawotor maadda diyonor fore yó tui zettót mazé akolor maaddare sibi dóri raikkós, matár uore raikkós, guná no gorós, nekkar boinnós, bála boinnós, ó banda, aziya insán óile ki óibo? Tui fírictattún aró dami óibi, alhamdulillah. Hattún aró dami óibi de bóle? Fírictattún aró dami óibi kiyólla? Fírictare Allaye cáhawotor maadda diyé né guná goríbar maadda? No de, guná goríbar maadda no de ó fíricta toré. Aññí insán zatire aññí guná goríbar maadda donor fore yó, ítara gunáttun engori konthúlor mazé táikke, ítara guná no goré, ítara gunáttun basi táikke, yíanor harone ó insán zati ólore aññí fírictattún aró dami banaiyum, alhamdulillah. Ze honó jinnat edde insán zati ól akolor maaddare melam mari, cáhawotor maaddare zodi matár uore bukor bútore raikké de óile, ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, aziya cáhawotor maaddare bukor bútore raikké de óile, híbaye mone hoó de héndilla soillé de óile, híbaye guná gorí gorí zibon céc gorí felaiyé en hoddé óile, híbaye honó sóab no goré en hoddé óile, híbaye zodi bodkar boni duniyattún giyói en hoddé óile, ó musolmanor morotfua maiyafua, aziya toré acroful mohlukat bananor fore 18,000 mohlukat ól asé de héçe bútore Allaye insán zatinore acroful mohlukat banaiyé. Mohlukat ólor bútore sobse dami banaiyé. Dami bananor fore yó tui háiwanottún aró dormo. Kiyá háiwanore aññí akolor maadda no di cáhawotor maadda dilam. Toré te aññí akolor maadda donor fore yó tui zettót mazé akol loi soli no zanos, bodkar boinnós, nekkar no bonos. Aziya musolman, ó aziya musolmanor morotfua maiyafua ól, tui insán zati óile ki óibo? Acroful mohlukat óile ki óibo? Tui háiwanottún aró dormo. Hattún añára odórmo bóle? Hone hoiyé dé? Hone hoiyé dé? Allah Rabbul Alamine hoódde, hone hoódde? ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Allah hoódde bicí bicí jinnat zati ól, bicí bicí insán zati ólore añí jahannamolla toiyar gorílam. Hítarattún kolob asé, demak asé, kolob tonor foriyó ítara sóhigán no buzé. Allah Rabbul Alaminor ebadot gorá foré de jiníssan tará no buzé. Jonnot hámaka asé de, jahannam hámaka asé de, jiníssan tará buzí no faré. Moronor fore hámaka koborot za foribó, ammottú zinda ówa foribó de, jiníc yían hétara akole no buzé, demake no buzé. Kuran edde hádisor hotá demake no buzé, akole no buzé. Ó bonda, endilla toré akol donor foriyó, háiwanatore añí akol no di, tui insán zati buliyóre añí toré akol dilam. Aziya akole foijjonto ekkán ham tui no buzós. Akole Allaré sini no faros. Akole ambiya keram sini no faros. Akole kitab sini no faros. Akole sahaba keram sini no faros. Akole jonnot jahannam sini no faros. Akole kiyamotor maçot za foribó de, koboror maçot za foribó de, e hotágan zettór mazé sini no faros. Aziya tottún akol tonor foriyó, tottún akol nai fán, tui beakol manúic onnán. ولهم أعين لا يبصرون بها. Allah hoódde añí tarare sók dilam, sók donor foriyó añdár nan, kiyólla? Añí sók ín di de Allah Rabbul Alaminore foriso gorí fare fán. Hedún hodún manúic ól nomás foredde, tor sók ín añdá accíl néki? Sók híne no dekonné? Gura gura háfez fuain óle hézzahána edde ero Kuran hefzo goríyore Allah Rabbul Alaminor ebadot gorédde sóke no dekonné? Hójor moidanor mazé fottí bosór bosór 3 lokkó, 4 lokkó manúic ódde sóke no dekonné? Eto boro asman yián sóke no dekonné? Eto boro zomin yián sóke no dekonné? Asmanore thuni sára raikké de ín sóke no dekonné? Eto boro boro far ókkol ín tui sóke no dekonné? Sók táki foriyó, sók ín honó házor sók no. Ín óilde añdár nan. Ó bonda, sók táki añdá, demak táki beakol onnán, bekuf onnán. ولهم آذان لا يسمعون بها. Allah hoódde hítarattún sók asé, ítarattún hano asé. ولهم آذان لا يسمعون بها. Allah hoódde hítarattún han asé, han íne Kuranor hotá no fúne, honódin ulama ólor boiçókor mazé no boiyé, waaz mahfil óile bout dure foijjonto zagói, hanor mazé Kuranor hotá, hádisor hotá foribó de tolla. Jumar din óile mottor imam sáb fotúnor mazé hutballa tiya din sai táke, Kuran edde hádisor hotá hanor mazé golaibólla no sadde. Aziya toré han donor foriyó Kuranor hotá no fúnos, hádisor hotá no fúnos, din dormor hotá no fúnos, bála bála hotá ól no fúnos. Ó bonda, toi aziya han tonor foriyó no fangonnán. Hindilla hindilla beci beci jinnat edde insán ól aziya kolob tonor foriyó beakol onnán. Sók tonor foriyó añdár nan, han tonor foriyó no fangonnán. Héndilla héndilla beci beci jinnat zati, beci beci insán zatire añí Allah Rabbul Alamin jahannamolla banailam. Halla banaiyé de bóle? أولئك كالأنعام. Allah hoódde héndilla manúic ín januar onnán. Kiyólla? Januarore Allah Rabbul Alamin akolor madda no de, buzíbar madda tarare no de, buzíbar madda no donor foriyó aziya toré añí Insán edde jinore buzonor madda diyé, buzonor madda donor fore de tuáñra tui no buzos. Tui hoóde háiwanor nan, Allah háiwanor nan, januaror nan en hoiyóre bos no gorér hotáre keén hoór hoi faro né? بل هم أضل. Allah hoódde mattó tui januaror nan de no, januarottún aró dormo. أولئك هم الغافلون. Hétara duniyar mazé kessú buzíbolla no sa, fúnibolla no sa. Hétara kessú saibólla no sa, duniyar mazé gafel. Hétara duniyar mazé gafel hísabe asé. Tóile Allah Rabbul Alamine hozátor part banaiyé dé tin part. Ki? Fírista zati, insán edde jin, háiwanot ókkol banaiyé Allah Rabbul Alamine. Duniya yiánor mazé bosobas goríbo tará. Duniya yiánor mazé banaiyé, duniya yiánor mazé bosobas goríbo. Kessú manúic nekkar bonibo, kessú manúic dindar bonibo. Kessú manúic Allah Rabbul Alaminor hókume moto solibo, Allah Rabbul Alaminor ebadot goríbo, Rosulor torika mozin solibo. Ar hodún manúic asé dé Rosulor torika mozin no solibo, Allar hókume moto no sole. Añárar Allah Rabbul Alamine Acroful Mohlukat banaiyé dé banaiyé, ahéri zomanar ummot banaiyé. Ki banaiyé dé bóle? Kiyamotor maçor mazé Allaye añárare ahéri zomanar ummot ólore sual goríbo dé, ó ahéri zomanar ummot ól, tuáñra aiyó gobá do goi kiyamotor maçor mazé. Kiyá? Agor agor zedún niki ambiya karam ól accíl, zedún niki ambiya karam ólor ummot ól accíl, ambiya karam ólor hotá no mane, sual goríbo dé taráttun Allaye. Ze tará ambiya karam ólor hotá no mane, Allaye sual goríbo, tuáñra nobi ólor hotá kiyá no mano, añár Allah Rabbul Alaminor ebadot kiyá no goró? Hén zottor mazé hácor kiyamotor maçor mazé sual goríbo. Hé hítara juab dibo dé, ó Allah, añárare nobi óle dawot no foóñsa dé tolla añára tor ebadot gorí no fari dé, añára nobir hotá no mani dé, añárare hétara dawot no foóñsa, tor asmani kitab hín no mani dé kiyólla hoi faro né? Ítara añárare dawot no de dé tolla. Kiyólla bóle? Dawot no de dé. Hétara dóttumma sual goríbo, ítara juab yián dibo. Ambiya karam ólor Allah Rabbul Alamine mataibo, ó ambiya karam ól, añí tuáñrare duniyar mazé fathailam dé, zoin ummot ól asé, beggúnore dawot dibolla tuáñrare fathailam dé. Aziya tuáñra tuáñrar ummot ólor dawot kiyá no foóñso? Ítarare zettómma dé sual gorílam, ítara juab yián dedde, tuáñra bóle dawot no foóñso. Ambiya keram ókkole hoibó de, Allah, añára beggúnore dawot foóñsailam, ítara dawotoré kobul no goré dé, tui Allaré no mane dé, tui Allar ebadot no goré dé, ambiya keram ókkolor torika mozin no solé dé. Hén hoibó, ambiya keram ókkole hoódde dawot diyé, kafer ókkole hoódde ki no de bóle, dawot no de. Gura mikká fasad goiyé no noye. En fasador somot kiyamotor maçot Allah Rabbul Alamin e añára zin niki ahéri zomanar ummot ókkol asé, ummot ókkolore dhakiyóre hoibó de, ó ahéri zomanar ummot ókkol, tuáñra gobá do. Ítara nobi ókkole ki dawot foóñsaiye náki no foóñsa? Ítara dawot kobul goijjé né náki no goré dé, náki nobir hotá inkar goijjé dé? Hén hoilé ahéri zomanar ummot ókkole Allar muúntu sakki dibo de, Allah, zedún niki ambiya keram ókkol accíl beggúne ummot ókkolore dawot dil, hétara kobul no goré dé. Dolil hoçé? Tuáñra yián, tuáñra to ahéri zomanar ummot. Ahéri zomanar ummot ónor foriyó tuáñra aziya, tuáñra etarar hálot deikkó niki dawot foóñsaiye hoódde yián tuáñra hoçé deikkó? Hé tonor mazé ummote Muhammodiya juab dibo de, Allah, tui Kuranot hoiyós, Rosule hádisor mazé hoiyé, Añárattún eçé honó cúba nái, honó condo nái. Cúddo soké dekíle zendilla añárattún yekin. Ó Allah, añárattún héndilla biccác, héndilla yekin. Tóile ahéri zomanar ummot, ummot Muhámmodiyaré kiyamotor maçor mazé sákki banaibó de. Yián ekka ekka boro hotá né náki bicí cóñço hotá né boro hotá hoó na? Boóut boro hotá. Allaye añáráre hácor moidanor mazé sákki hísafe, añáráre sákki hísafe sákki zaga rakíbo diya. Allah ummot Muhámmodiyaré kobul gorí louk. Hé hísafe duniyar mazé hodún nekkar bonibó, hodún dindar bonibó. Híyarfore beggínottún koboror mazé za foribó né noforibó? منها خلقناكم وفيها نعيدكم. Allah hoódde, aññí tuáñráre miçittún banailam. Aññí tuáñráre miçittún bananor fore, ammottu aññí tuáñráre miçir bútore golaiyum boi. Hoçé golaiyum boi bóle? Allaye añáráre ammottu hoçé golaibói? Miçir bútore golaibói, ibáre ki hoó? Kobor hoó, ibáre ki hoó? Híbare kobor hoó. Kobor, koboror mazé zettót mazé manúic ól zaibo, Allah Robbul Alamine tinnán foijjonto sual goríbo. Hoán sual goríbo de bóle? Tinnán sual goríbo. Ek nombor sual goríbo, koboror mazé zonor fore fore, رب تیرا کون ہے، دین تیرا کیا ہے، وہ شخص کون ہے جو تیرے پاس ہے؟ Ek nombor sual goríbo koboror mazé zonor fore fore, tor Rob honnúa hoó, tor din ki, ó manúic ibá honnúa, tui ibá tor hañsé accíl, Muhámmodor sombonde sual goríbo. رب تیرا کون ہے، دین تیرا کیا ہے، وہ شخص کون ہے جو تیرے پاس ہے؟ Tor Rob honnúa, hon Allaré mainníli, haré ebadot goijjíli, en ebadot haré goijjíl de, mabudor sombonde sual goríbo. Dui nombor mazé din sombonde sual goríbo, tor din ki accíl? إن الدين عند الله الإسلام. Allar nozdik matro Islam dormo bade hono din sothík no. Matro sóhi din, din óilde sóhi dormo óilde honnán? Islam dormo yián. Islam dormo yiánor befare sual goríbo. Duniyar mazé hon mazhabot accíli, hon dormor mazé accíli, dormor befare sual goríbo. Tin nombor mazé zaiyóre sual goríbo de Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor befare. Zodi manúic ibá nekkar manúic óiye de óile, manúic ibá zodi dindar manúic óiye de óile, ítunor mazé fúañre fúañre juab di félaibo. Ki di félaibo? Rabiya Bosori hoiyé uggwá maiyafua, fúinno né nam? Rabiya Bosori. Bosori, Rabiya Bosori, sair lomboror maiyafua de ibáre Rabiya hoddúa. Rabiya Bosori zettót, ó musolmanor maiyafual, Rabiya Bosori zettót mazé koboror mazé giyé, koboror mazé zonor fúañre fúañre Allar fokkóttun Munkar Nokir ai foóñiccé goi. Rabiya Bosorittún sual gorér, ó Rabiya Bosori, tor Rob honnúa, tor din ki? Mane, Muhammodor sombonde tor nobi honnúa fusár goijjé. Etunor mazé Rabiya Bosori fúañre fúañre juab der, Allattún fusár gorí sagói. Ki hoiyé de? Haré? Sual gorédde Munkar Nokirore juab dedde. Añár Rob honnúa de yián, añár din honnán de yián, añár nobi honnúa de yián, tuáñra Allattún fusár gorí sagói. Keén uldha juab de honnúa? Sual goitté aiccé de Rabiya Bosorittún, Rabiya Bosori hattú sual goitté hoódde? Mamala uldha no ya? Allattún sual goitté hoódde, Allattún sual gorí sagói. Etará zaiyóre, ó ma, eçé aiccé de bicí gobdar. Tottún fusár goitté hoiyé de Allah. Maiyafua híbar Rob honnúa, din honnán, íbar nobi honnúa, híyan tottú fusár goitté hoiyé de, aró uzan tottú fusár goitté hoiyé. Allah Robbul Alaminor hoór, Rabiya Bosori hoódde, ó Allah, tui edún mohlukat ól banai, edún mohlukat loiyóre besto asós, edún mohlukator héyalor mazé toónor foriyó, Añí uggúa gunágar maiyafuaré sual juab gorá foribó de ín no foródde no né? Añí uggúa maiyafuaré forai no felósde no né? Óde óde Munkar Nokir façáiyedde no né? Edún mohlukator loi besto tákanor foriyó. Ó Allah, sára zibon añí cádi no goríyoró, biya no goríyoró, zamair fuañre cámane haçái, añáttun honó malor uze kiyal no accíl, añáttun zamair uze kiyal no accíl, añáttun thiañ foicár uze kiyal no accíl, añáttu kél kulor uze kiyal no accíl. Ekmatro kiyal accíl de tui Allah Rabbul Alaminor kiyal accíl de. Aziya tui Allah Rabbul Alaminor sára zibon bor kiyal gorí gorí, tui Allah Rabbul Alaminor sára zibon bor zikir gorí gorí, tui Allah Rabbul Alaminor sára zibon ebadot gorí gorí re, aziya añí toré keéngori foraiyum hoó na. Ó Allah, añí forai buli thaijjó né ki? Edún mohlukat loi besto tákanor foriyó tui zodi añáttu sual juab gorá foribó de yían no foródde óile, añí toré keéne foraiyum? Hotá buzón niya? Nekkar óile dóile hoói fare no faribó. Yá nekkar manúic koboror mazé zonor fuañre fuañre zettór mazé sual inor zettór mazé juab de felaibó, Allah Rabbul Alamin manúic íbar kobororé eto farot gorí dibó de. Añára sóke ikká sailé sókor raijjo zeddúr dekí, heddúr foijjonto kobor farot ói zaibo, alhamdulillah. Allah Rabbul Alamine kobor híbare meçir gañra hísabe no banaibó, híbare meçi hísabe banai no dibó. Allaye kobor híba ó jonnotor bagiza ól asé de héçe bútottun uggúa jonnotor bagiza banai di félaibo, alhamdulillah. Ki banai dibo bóle? Jonnotor bagiza. Jonnotor baganor mazé zen kúci lage, jonnotor baganor mazé zen rizikor bebosta asé, jonnotor baganor mazé zen gúmor bebosta asé, beggúnor bebosta asé. Ó musolmanor morotfua maiyafua, Allah Rabbul Alamine manúic íbare jonnotor bagiza ólor bútottun uggúa fúlor bagan banai dibo, alhamdulillah. Kiyór bagan banai dibo de bóle? Fúlor bagan banai dibo. Zettór mazé honó uggúa bodkar gunagar zettór mazé koboror mazé zaibo, kobor faáñti hoibó de, "Ó banda, ikká ikká añár zominottún haçi de, toré bicí niforot laito, tor añáttun bála no laito, toré gínai gínai laito." Aziya Allah Rabbul Alaminor hókum loi zettór mazé koboror mazé aiccós, tui loi añí loi hon mamela óibo de yían foriso gorí faribi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame endilla gorí boyan gorér, endilla gorí saf maribo azabor foricta óle. Bandakor cáittanor haddí dandakor bútore, dandakor cáittanor haddí bandakor bútore engiri saf dibo. Allah Rabbul Alamin manúic íbare azab dibolla eto boro boro foricta ókkol aibo de. Ze forictar matá bicí dhoóñr dhoóñr hala hala foricta. Sók endilla oino holanna lal lal sók. Endilla boro boro foricta. Uggúa forictar matár uore zodi cáigoror zedún faní asé, cáigoror faní beggín zodi uggúa forictar matár uore rakíle, ó musolmanor morotfua maiyafua, cáigoror faní beggín uggúa forictar matár uore añçi zaibogói. Hoçé añçi zaibo de bóle? Uggúa forictar matár uore añçi zaibo hoódde óile, foricta ín ekka ekka boro no, bicí dhoóñr boro hoó na, bout boro foricta ín azab dibolla diya aibo diya. E kobor híba beggínottún za foribo. Koboror mazé honókiye no zai tái fariba né? No zaibo de, to hát tulo sai. ہیں؟ موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت ہے یہ صبح دوام زندگی۔ Ó duniyar jahel ól, duniyar obuz óle, duniyar mucrik óle, duniyar Allah no mane de hétara, duniyar kafer óle, Azi añárattún moot aiccé, zibon céc ói zagói, en mone goré. Añárattún moot aiccé mani añárar zibon zabon céc ói giyé buli mone goré. Na, na, na. Moot aiccé mani hákikotor mazé tuáñr zibon céc óiye dé noó. Moot aiccé mani tuáñr zibon ammottún cúru óiye dé, subhánallah. Tóile manúic ólor zindigir cúru hoóñtte hoóna? Mootor fore. Manúic ólor zindigir cúru mootor fore. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ کون ہوگا یار تیرا دور جانے کے لیے؟ Ó musolmanor morotfua, maiyafua, mootore dure no buzís, mootore dure no buzís. Moot tor hánsaba hánsaba asé. En ekkán cómoi foóñsibo goi, moote tore than mariyóre kobor mazé golaibo diya. Mootore dure no buzís, mootore dure no buzís. زندگانی صرف کردم در بازار طفلگی، هیچ حاصل من نکردم در حیات زندگی۔ Ó musolmanor morotfua, maiyafua, aziya bazare bazare gúri gúri, markete markete gúri gúri, zibon yián céc no goris, zibon yián céc no goris. Etolla zindigi yiánore dam diya foribo né no foribo? Eé? Ammottú koborottún ammottú Allaye tulibo né no tulibo? Eé? منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Ammottú tulibo de yiánore kiyamotor math buli hoó. Ki hoó de? Kiyamotor math. Honó ki kiyamotor mathor mazé no zai tái faribó né honó? Beggúnottún kiyamotor mathor mazé uça foribó. Zettót mazé kiyamotor mathot uribi, ar nizor cúddor bafe fuare forisó no dibo, fuaye bafor forisó no dibo. Cúddor ma, ó fut, ekkena gorí 1 gónta no dekíle, fua hoçé buli hoiyóre maye matá hor félai di fua ikká tuaibolla neele goi dibo. Ó aziya maye, fuare engiri duniyar mazé fuare no dekíle tái no faittó. Kiyá? Mar de fuar dormiyanor mazé uggúa somporko asé de tolla. Héndilla fuaye ma sára honikka no táke. Héndilla kiyamotor mathot héndilla obosta óibo de, maye fua forisó no dibo, fuaye ma forisó no dibo. Ya nafsi, ya nafsi, ó Allah, añáre basa, añáre basa, basa buli hoi hoi, ya nafsi buli hoi hoi, zare ze basaibolla Allattún dorhas goribo. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ يومئذ منهم شأن يغنيه. Allah hoódde, e kiyamotor mathot baf fuattún dure ói zaiboi, fua bafottún dure ói zaiboi, ma fuattún dure ói zaiboi, ma fua mattún dure ói zaiboi. Endilla miya bibir dormiyanor mazé hondilla somporko? Allah hoódde, لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Añí miya bibir dormiyan, ó morot fua zati ól, añí maiyafuain zati inore banaiyí de tor cantilla, tor aramiyotolla, tor tensionore dur goríbolla, tor hoiranore dur goríbolla, tor cantilla añí maiyafua zati in banaiyí de. Tui loiyóre maiyafua zatir dormiyanot, tui loiyóre tobor bor mazkane añí ekkán somporko di, muhabbot, rohomot tuáñrar dormiyanor mazé rakílam. Héndilla bou zamai sára zibon bor muhabbotot tái zibon félai diyé, ek balucot zibon zabon goijjé, eggúa hombolor mazé zibon zabon goijjé. Ó musolmanor morotfua maiyafuain, ek cáçar mazé tákonor foreyó, ek góror mazé sára zibon bor tákonor foreyó, bou loiyóre, zaman loiyóre endilla somporko, Kiyamotor maçor mazé héndilla cúddor bouwe zamaire foriso no dibo, zamaiye bouwore foriso no dibo. Ó musolmanor morotfua maiyafuwa ól, héen kiyamotor maçor mazé bondú bondú foriso no dibo. Ar nizor bondú hoilé hondilla foranor foran. Nizor uggúa bondú, nizor uggúa dustú góror mazé zailé mottor kura zorai di bát hábo de no né. Nizor uggúa bondú dhake boilé híbare tuñí saá hábo de no né. Híbare fan hábo de no né. Bondú dure zailé mottor kol mari, "Ó bondú, hoçé giyós?" buli fusár goródde no né. Hár cómot mazé góttun baar óile bazarot zaibar cót bondú lager, duanot zaibar cót bondú lager, saá háibar cót mazé foijjonto bondú lager. Héndilla bondú bondú somporko Allaye héndilla kiyamotor maçor mazé bondúttun bondúre dure gorí félaibo. Bondúr dokonor fore yó bondúye bondúr foriso no dibo. Héen kiyamotor maçot Allah Rabbul Alamin, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون." Ó musolmanor morotfua maiyafua, aziya duniyar mazé bout kisimor batfari goijjíli, misá hotá hoóili, nomás nofoilleyó foijjé buli hoóili, hotá buzón né? Héndilla bibinno kisimor misá hotá ókkol hoóile soillíl. Kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alaminor muúntun misá hotá nosolibo. Misá hotá hoóde ze ekkán zuban asé, zubanoré Allah Rabbul Alamine bondo rakíbo. Zuban yíane gobá di nofaribó, misá hotá hoóbar cúzuk nái. E kiyamotor maçot Allah Rabbul Alaminor muúntu gobá dibo de tor háte. Duniyar mazé hát yíane bála amol goijjíl né náki hóraf amol goijjíl de? Háte gobá dibo, tor thénge gobá dibo, sára zibon bór bála hamot aittíli náki hóraf hamot aittíli, bála hamot duñijjíli náki hóraf hamot mazé duñijjíli de? Tor háte gobá dibo, tor thénge gobá dibo, zubanottún gobá dibar dorkar nái. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Tui za goijjós, hórabi goille gorgói, bálai goille gorgói, beggín bálai goilleyó háte thénge gobá dibo. Tui hórabi goilleyó háte thénge gobá dibo. Héen kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alaminor nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame sáhaba keramottún fusár gorér, "أتدرون ما المفلس؟" Tuáñrar bútore gorib honnán de yían tuáñra zano né? Ki bóle? Tuáñrar bútore gorib honnán de yían zano né? قالوا, hé toror mazé sáhaba keram ókkole hoiló de, المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Añárar bútore, ó Allar nobi, añárar bútore gorib honnán hoói faro né? Zibáye niki, zibáttun mal asé, zibáttun sombotti asé, foicá asé, saman asé, íbari mal sombotti, tiañ foicá, cúna candi asé de híba añárar bútore tuáñgor. Añárar bútore ki? Nái de híba gorib. أتدرون ما المفلس؟ Gorib honnán yían zano né tuáñra? من لا درهم له ولا متاع. Tiañ foicá tákile híbare tuáñgor buli hoó, tiañ foicá no tákile híbare gorib buli hoó. من لا درهم له ولا متاع, zibáttun tiañ nái, saman nái, híbari añárar bútore gorib. فقال, etún mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, إن المفلس في أمتي, añárar bútore, añár ummot ólor bútore gorib honnán hoói faro né? من يأتي بصلاة وصيام وزكاة. Zibáye duniyar mazé nomás fori fori accíl, sára zibon bór nomázor mazé cómoi háçai, cómoi háçai háçai aró accíl, sára zibon bór nomás foijjíl, Allah Rabbul Alaminor ebadot goijjíl. من يأتي بصلاة وصيام, Romzan Córifor 30 ruza beggín raikkíl, nofol ruzaye raikkíl. Manúic íbaye kiyamotor maçor mazé nomazor sóab loi aibó. Manúic íbaye kiyamotor maçor mazé ruzar sóab loiyóre aibó. Wa zakatin. Manúic íbaye zakat adai goijjíl, nomazor sóab loi thal thal sóab laibo. Manúic íbaye ruzar thal thal sóab laibo. Manúic íbaye zakator thal thal sóab loi aibó. Kintu oçá goittó zai, wa ya'ti qad shatama haza wa qazafa haza wa akala mala haza wa safaka dama haza wa daraba haza. Ar ek dhákottún manúic íbaye, wa ya'ti qad shatama haza, ar uggwá manúic ólore galal goijjíl, wa akala mala haza, ar zon malore nahók hái felail, ar zonor malore misá hotá hoi, jútha hotá hoi, dhahañti gorí, bolotkar gorí, ar zonor mal dóngco gorí felaiyé, ar zonor mal hái felaiyé, wa safaka dama haza, manúic íbaye ar uggwá manúic ólore kotol goijjé, en endilla, wa daraba haza, ar uggwá manúic ólore maijjé, ekzonore maijjé, ekzonor mal hái felaiyé, ar zonore kotol goijjé, ar zonore galal goijjé, endilla endilla dun guná loiyóre aibó. Eçákottún nomaz edde, ruza edde, zakator sóab loi aibó. Eçákottún galal edde, mal hái felaiyé de, mane, ar zonore kotol goijjé de, mal maijjíl de, endilla endilla guná dun loi aibó. Fayu'ta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi. Ekzonore maijjíl de, íbar sóabor bútottún zare maijjíl tare hodún de felaibó. Galali goijjíl de hétare dun de felaibó. Ar zonore kotol goijjíl de hítare dun de felaibó. Ar zonor mal hái felail de híbare dun de felaibó. Dite dite íbar amol beggín céc ói zaibogói. Fa in faniyat hasanatuhu, íbar neki zedún neki asé beggín céc ói zaibogói. Céc ói zonor fore akhaza khatayahum. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, híbar guná zedún asé beggín foijjonto, íbar matár uore ar zonor guná beggín loi, hítarar gunágun beggín loi íbar matár uottún dháli dibo. Faturihat alaihi wa turiha fin nar. Manúic íbaror gunár gaththi beggín matár uore diyére manúic íbattún jahannamor mazé zaga foribó. Hén kiyamotor maçor mazé hétolla ar zonore galali gorónottún boçor boçor galali, honó aráttun galali honó befar uddá no. Ar zonor mal hái felar, ar zonor mal sul gorí ninottún basa táa foribó no foribó? Hé? Ar zonore nahók mari faijjum né, ar zonore kotol gorí faijjum né? Ó musolmanor morotfuain maiyafuain, sára zibon bór, zibon bór ebadot goríleyó, ar zonor mal hoódde, ar zonor amanotor hiyanot goijjódde, ar zonor gibot goródde, ar zonor izzot los goródde, endilla endilla dun tor bútore tákonor harone, iyódun amol gorónor fore, tottún beggín amol hítarare diyóre, hétarar gunágun tor matár uore loiyóre jahannamot zaga foribó. Hoçé zaga foribó bóle? En kiyamotor maçot Allah Robbul Alamine kessú kessú manúic ólore amolnama dhen átot dibo, kessú kessú manúic ólore ban átor mazé dibo. Kiyót dibo de bóle? Hodún manúicoré dhen átot, ar hodún manúicoré hoçé? Ban átor mazé amolnama. Hodún dhen átot, hodún ban átor mazé. En kiyamotor maçot sual juab goríbo de cómot jahannamor fokkóttu uggwá abas óibo de, boro uggwá kikkisani jahannamor abas. Ó Allar manúic, añáre do do buli hoi, jahannamottú uggwá boro abas óibo. Abas íba kiyamotor maçor mazé agagura fori zaiboi. Agagura abas íba baade kessú no táibo. Agagura engiri engiri oro abas íba. Engiri cillaibo de, engiri cillaibo de. Kiyamotor math foijjonto gunguaibo. Íba kiyór abas hoi faro né? Íba jahannamor abas. Héen kiyamotor mathot hísab kitab loibo de cómot Endilla jahannamor abas agagura, jahannamor abas íba kiyamotor maçor mazé agagura gunguaibó. Allah Rabbul Alamine 70,000 fericta ólore ó jahannamor abas íba bondo goríbolla, 70,000 fericta ólore 70,000 siyol loi jahannamore engiri bañdí eribó, bañdí rakí nofaribó. Ítara 70,000 fericta ól, 70,000 siyol loiyóre jahannamore bañdí eribó. Jahannamor kekkisáni bondo gorí nofaribó. Jahannam óde óde kekkisáibo. Allar hañsé aiyóre hoibó de, "Allah, añára 70,000 fericta ól, 70,000 siyol loiyóre jahannamore bañdí norakí, baki nofari. Ó Allah, añára keén goittám hoósana?" Eén hoibar fuañre fuañre Allah Rabbul Alamine hodún fanir cítka maribó jahannamor bozut. Fani hín cítka maribar fuañre fuañre jahannam bout dure foijjonto soli zaibógoi. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, ín kiyór fani hoi faro né? Ín firisor fani no, ín Zomzom kuar fani no, ín gecor fani no, ín resomor fani no, ín faikor fani no. Ó banda, háliya kiyamotor maçor mazé jahannamor abas gunguaibó de somot Allah Rabbul Alamine fanir cítka hín mariyóre jahannamor abas bondo goríbo de. Ín kiyór fani hoi faro né? Ó musolmanor morotfua ól, sul dari fagi giyé goi, Allattún hañdi hañdi magódde. Ó Allah, sára zibon bór foijjonto guná gorí gorí óre zibon céc gorí félaiyum. Céc halote Allattún, Allah toba goró mar, Allattún guná maf só mar. Bonda óle Allattún dua goijjíl dua. Allar hañsé maiggíl de sokor fani zari zari, sokor fani zari zari. Ó Allah, añár zibonor guná maf gorí de. Ó Allah Arhamor Rahimin, añár sogira guná, kobira guná, zana guná, ozana guná, hátor guná, théngor guná, cirik guná, tamam guná maf gorí de Allah. Tui zodi maf no goros de, añár obosta keén óibo? Añáttun to hailla noóile fóre koborot zagói foribó. Ekkán théng zominot, ar ekkán théng koboror mazé. E halotor mazé Allah guná maf gossé na buli hoi hoi Allattún guná maf sár dua sokor fani zari zari, toba gorí gorí sokor fani zaijjíl de banda. Tor sokor fani hín cimita hái buli mone gorór niki? Tor sokor fani hín miçi hái buli mone gorór niki? Tor sokor fani hín mosállaya háiye de no. Tor sokor fani hínor Allah Rabbul Alamine hefazot gorí rakílo. Ó maiyafua zati, zamai loiyóre ocánti faiyóre, górgan beci ocántit. Honikiyóre buzái no farer, buzáibar honikiyó nai, nizor femlir ocánti. Añdír fuañitta 4ta, 4:30 baze uçí uçí óre Allar hañsé dua goródde, Allah, moré kenan musibot, añár zamair fokkottún beci ocánti fam ar Allah, añár zamaire bála gorí de, añáre fañs ottó nomazi ola banai de, añár gunáre maf gorí de. Nosibor mazé accíl de Allah, endilla góror mazé tákibar. En hoi hoi, ó 4ta, 4:30 baze maiyafua zati, mocálla bica bica hañdíli de, Allah Rabbul Alamin tor sokor fani hínore mosállar fútare háito no de, tor sokor fani hín góror miçire háito no de. Allaye tor sokor fani hínore hefazot gorí rakílo. Ó gura gura hábes fuain ól, aziya tuñí to 3ta, 3:30 baze uçí uçí hábes sábe maribó hoi dhorai dhorai Kuran hefzo no de, ayat hefzo no de. Allattún dua gorór, Allah, añár zehen háfazare bála gorí de Allah. Arhamor Rahimin, añáre uggúa bála háfez bana, bála alem bana, bála uggúa dindar bana buli hoi gura gura fuain ól, háfez ól. Allah Rabbul Alaminor hañsé fuañitte uçí uçí dua goijjíli de, hañdíli de. Sokor fani hín Allaye bekar zaito no de. Sokor fani hínore Allaye hefazot gorí rakílo. Ó tobligor gaththí loi duñrodde. Aziya gór sári, nizor bou fuain sári, tobligor gaththí loi loiyóre manúic ólore dawot foóñsaibar niyote, nizor amol bonibar niyote, keratoré cíkibar niyote, mosala elóm cíkibar niyote, solom boriba cíkibar niyote, mosala ókkol cíkibar niyot gorí goríyore tobligor gaththí loi 1 mac, 3 mac foijjonto, 3 silla, bosór silla nelodde. Boóut hodin foijjonto tágile goi, góror mazé aitó mone hoileyó, akabir ókkol ekkán usul bainde, bemon za góror mazé ai no faribó, mon dakka górot ai no faribó hoi. Aziya hén halotot, ó Allah, nizor amol banaibólla buli tobligor mazé gaththí loi neli giyóm de Allah. Arhamur Rahimin sairgúa sura cíkibálla tobligor gaththí loi neli giyóm de Allah. Manúic ólor hañsé dawot foóñsaibálla tobligor gaththí loi neli giyóm de Allah. Sára zibon bor zibon nosto gorí felaiyóm, halak gorí felaiyóm, guná beci gorí felaiyóm Allah. Lasottún fuañitta aiyóre tor hañsé dorhas goróm ar. Malik, mor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Mor amoloré kobul gorí de Allah. En hoi hoiyóre, ó tobligor gaththí loi jamati alal, toblig alal. Mosoite mosoite, zaga ba zaga, bolloke bolloke zai zai engiri sokor faní felaiyódde, sokor faní hínoré Allaye bekar zaito no de, tor sokor faní hínoré hefazot gorí rakíla. Háliya kiyamotor maçot 70,000 foricta óle, 70,000 siyol loiyóre engiri jahannamoré bañdí rakíbolla saibó de. Jahannamoré bañdí rakí no faribó. Hé, incámor mazé ó tobligor gaththí loi noilla de toblig alal, ó ulum ól, ó nomazi ala musolli ól, ó maiyafua zati ól, sokor faní hín zettór mazé maribó, jahannam boóut dure foijjonto soli zaibó goi. Hoçé zaibó bóle? En kiyamotor maçot manúic ól ulongo ulongo, ekkán foijjonto hoór no táibo, maiyafua zatittúno no táibo, morotfua zatittúno no táibo. Toi maiyafua zatittún no táile morotfuainde maiyafua zatir corom zaga no saibó né? Ó na, na, ya nofsi buli hoi hoi endilla besto fori zaibo de, maiyafuar híkka saibólla tottún cúzuk no óibo. Maiyafuar híkka saibólla foijjonto cúzuk no óibo. Beggín ulongo ikká de ikká gamor doijjar mazé hañsuribo. Zendilla gunagar ól, zeddúr guna goijjé, heddúr foijjonto hétattún gamor mazé hañsura foribo. Ikká de ikká gamor doijjar mazé hañsuribo de cómot Allah Rabbul Alamine añára bil dekínne bil, bil yián hoddúr hoddúr onará hoi faro né? Eé? Eé? 9 koti 30 lokko mail uore. Yián mani, yián foila asmanot no. Añára loi foila asman loi zaga hoddúr bec kom hoi faro né? Zominottún foila asman foijjonto 500 bosóror rasta. Ho bosór rasta de? Mata foribo. Zominottún foila asmanot zaite hoco bosóror rasta? 500 bosór. Mani honó uggúa manúic zudi foila asmanot zan hoódde óile 500 bosór laibo. 500 bosór háyat uddá fane maincé? Héndilla zominottún foila asmanor mazé zaite 500 bosór lage. Abar dhañça yián fatol né dhañça? Asman yián dhañça né fatol? Dhañça. Dhañçor mazé ammotto 500 bosóror rasta. Dhañçor mazé hocót? Asman eto beci dhañço de, dhañçor mazé 500 bosóror rasta. Tóile ammotto kúla zaga, kúla zaga yiáno 500 bosóror rasta. Ammotto dui nombor asman, dui nombor asman yiáno 500 bosóror rasta. 2000 bosór no ya? Yar fore ammotto kúla zaga 500 bosóror rasta. Tin nombor asman, dhañçor mazé 500 bosóror rasta. 3000 bosór óiye. Yar fore kúla zaga, yiáno 500 bosóror rasta. Ammotto sair nombor asman, sair nombor asman yiáno dhañçor mazé 500 bosóror rasta. Ó musolmanor morotfua maiyafual, asman yián, bil yián foila asmanot no. Bil yián dui lombor asmanot no, bil yián tin lombor asmanot no, bil yián sair lomboror asmanot, subhánallah. Añára ziyán bil dekír yián ho lombor asmanot? Sair lomboror asmanor mazé. Allah Rabbul Alamine bilor goromor mazé 12% foijjonto pawar diye, gorom diye. Howa pawar? 12% foijjonto bilor gorom. 12% bilor gorom asé de héçe bútore, 11% bilor gorom or mikká, arek percent hé mikká. Ho percent? 12% bilor gorom asé de héçe bútore, 11% or mikká, arek percent hé mikká. Toó foijjonto Allah hoódde añár bonda ókkolottún sair lombor asmanor mazé bil yián tákonor baade yó ailla bilor 12wa pawar asé de héçe bútottún 11 pawar or mikká donor fore yó ek mikká 1% diye de. Toó foijjonto Allah hoódde añár bonda ókkolottún gorom laiba falla 70,000 forista ókkolore fathaiye hoódde, ó forista ókkol, tuáñra zo, zo, fottí din, fottí din bil yiánore 70,000 forista ókkol fathai, fottí din bilor gorom ibáre thánda goríbolla 70,000 forista ókkole faní marer, subhánallah. Bil yián sair lombor asmanot 12wa, 12% pawar asé de héçe bútottún 11% or mikká dilo, 1% hé mikká, 70,000 forista ókkole faní manonor fore yó, azi añára bilor gorom bordac gorí no farir, enkén gorom buli hoi. Mosjidor mazé nomaz uddá foitto no farodde né, gorom buli hoi. Ar Rohingya musolman, azi ar ekkán ekkán terfalor nise engiri gorom foredde bordac gorí no faror. Tui aziya morot fua ónor fore yó tui morot fua de tolla gorom lager buli hoi baáre mikká zai batac hái faror. Góror bútore maa boin ókkol asé de, tor boin né, tor maa né, hítara engilla bazur hór kuwai kuwai matá hór fela dikka dikka goijjar. Háliya kiyamotor maçor mazé bil yiánor 1 mail foijjonto dháki loi aibó kiyamotor maçot. Bilor 12% pawar asé de héçe bútottún 11% or mikká accíl de, ín or mikká no rakíbo. 12% beggín hé mikká sári dibo. 1 mail dháki ai zaiboi, uggwá forista foijjonto Allaye faní maribólla no fathaibo. Hén somot, ó musolmanor morot fua de maiyafua, bilor gorom engiri dhac dhac foribó de. Manúic ókkole bilor gorom bordac gorí no faribó, matár mogos baire zaibói. Matá dhac dhac dhac, matár mazé gorom fori fori oro matá tozzana zoi zaibói. Matár mogos neli zaibói. Sóke bordac gorí no faribó, sókor futuli baire zaibói. Gar sam foijjonto fura hoddannan ói zaibói. Feçor añti foijjonto baire zaibói. Zibba yián nizor zagat no tái, miçir mazé dikka dikka sesuraibó. En kiyamotor maçor mazé musolmanor morot fua de maiyafua ókkol. Azi añára Rohingya zati ókkol musolmanor morot fua maiyafua, kiyamotor maçor mazé endilla obostá duwa, Allar hókum mozin zodi soli faijjí de óile, din mozin soli faijjí de óile, nobir torika mozin soli faijjí de óile, Allah Rabbul Alamin añárare endilla azab inottún basai rakí, ó arcor sáyar tole zaga nosib formaiba, alhamdulillah. Hé hísafe azab inor mazé mubtala óito mone hoór né no hoór? No hoór de óile nomás fora foribó né no foribó? Bála amol gorá foribó né no foribó? Manúic ókkole dawot foóñsa foribó né no foribó? En kiyamotor maçot. Etolla hoódde Allaye, "منها خلقناكم", foila lombor ayat foijjílam duwa. Añí tuáñrare miçittún banailam. "وفيها نعيدكم". Ammotto añí tuáñrare miçir bútore golaiyum boi. "ومنها نخرجكم تارة أخرى". Allah hoódde añí tuáñrare ammottún zominottún tuliyum, miçittún tuliyum, híyanore hoóde ki bole? Hácor kiyamotor math. Ki? Hácor kiyamotor math. Hácor kiyamotor mathor obosta. Onora buijjó de né, kiyamotor mazé hé obosta óibo de. Manúic ól keéngorí eró aziya. Manúic ól hóre no zaibo goi. Ya nafsi, ya nafsi buli hoi, bana more basa en hoibo de. Honíkar, honíkar fikir no tákibo héçe. En kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamine holnak hótara zaga yián. E Allah Rabbul Alamine hísab kitab lonor fore Allaye kuthi kuthi manúic ól jonnotot dibo. Jonnotot zaibo de foila guruf, tarar cehara bil comkeban comkibo. Ki comkeban? Bil comkeban comkibo. Cehara bil comkeban comkibo. Zettót mazé jonnotot zaibo goi, foricta ókkole fusár goribo, bái, tuáñrar cehara engiri bil comkeban kan comker? Duniyar mazé tuáñra ki bála amol goijjíla? Tuáñrar cehara engiri ken bil comkeban comker? Manúic íne juab dibo, ó foricta zati, añára mosjidor mazé nomazor cómot óibar fúañre fúañre jamator sáte nomaz foribálla mosjidor mazé goli boi táitam. Yiánor usílaye Allah Rabbul Alamin añárare jonnotor ek nomboror guruf banailo, añárar cehara bil comkeban comker. Jonnotor dui nomboror guruf, tarar cehara san comkeban comkibo. Foricta ókkole fusár goribo, ó banda ól, ó insan zati ól, tuáñra duniyar mazé engiri ki bála amol goijjíla? Tuáñrar cehara engiri san comkeban kan comker? Tuáñra duniyar mazé ki bála amol goijjíla? Hén zettót mazé fusár goribo, hítara juab dibo de, ó foricta zati ól, añára azanor age age mosjidor mazé goli boi táitam, jamator sáte nomaz foribálla. Yiánor usílaye Allah Rabbul Alamin añárare jonnotor dui nomboror guruf banailo. Tin nomboror guruf, tarar cehara tara comkeban comkibo. Foricta ókkole fusár goribo, ó banda, ó musolman, ó insan zati, tuáñra duniyar mazé engiri ki bála amol goijjíla? Tuáñrar cehara engiri tara comkeban kan comker? En zettót mazé fusár goribo, hítara juab dibo de, ó Allah, añára nomazor cómot óibar age age, azan dibar fúañre fúañre, añára mosjidor mazé goli boi táitam, jamator sáte nomaz foribálla. Jamat bad zaibo buli yiánor dhore añára honodin jamat no cúritam. Yiánor usílaye Allah Rabbul Alamin añárare jonnotor tin nomboror guruf banailo. Jonnotor ho nomboror guruf banai de bóle? Hén kiyamotor maçor mazé, ó musolmanor morotfuain maiyafuain, jahannamor mazé, jahannam engiri engiri ki ki zaibo? Manúic ól, hodún manúic ól jonnotot zaibo goi. Kiyamotor maçor mazé manúic ól ikká de ikká, ikká de ikká guribo. Folonnan guribo, bazaror folonnan guribo, ikká de ikká folonnan guribo. Nobi ókkolor hañsé zaibo, nobi ólor hañsé zai zai eró ummot óle cuáric guribo. Ó nobi, Adom alaihissalatu wassalamor hañsé zaibo, ó Adom, añárar abbajan one one, añárar lakkana gorí Allar hañsé cufaric goró na, kiyamotor maçor azab ín bordac gorí no faridde. Añárar faisala gán ekkana gorí gorí dito hoó na. Hén zettót mazé hoibo Adom alaihissalatu wassalamottún kiyamotor maçor mazé cufaric goríbolla cokti kemota no táibo. Adom alaihissalatu wassalam hoódde, no, añí no fariyum. Tuáñra Ibrahim Holilullar hañsé zo. Íba Allar dos. Allaye híbare boro boro entán goijjíl, entánor mazé fañsóil. Allar hañsé zodi Ibrahime zodi cufaric gorédde óile, kiyamotor maçor mazé Ibrahimor cufaricore kobul goríbo. Tuáñra zo, zo, Ibrahimor hañsé zo. Manúic ól duri duri Ibrahimor hañsé zaibo, Ibrahim Holilullah. Añára kiyamotor maçor mazé azab bordac gorí no farir. Allar hañsé ekkana gorí cufaric goró na, añárar mamalagan faisala goríbolla. Ibrahim alaihissalam hoódde, íbaye, Ibrahim alaihissalame duniyar mazé tinnán misá hotá hoóil. Ek nombor misá hotá hoiyé dé, zeéñtte niki Bibi Sara alaihassalam nizor bibire, zettót mazé niki bibi Sarare loiyóre Misiror zominor mazé gólor goi, Misiror hákem híbaye e fithi banaiyóre golaiyóre, bibi Sarare fithir bútore golai, Ibrahim alaihissalam hañdot loiyóre Misiror zominot foóñsar goi de somot lockor ókkole, fulic ókkole dóri félaiye. Hé decor ekkán kanun accíl de, Bárot decor maiyafuain zodi decot gole, maiyafua íbare ottasar goron, maiyafua íbare rakí de felon, éilla ekkán kanun. Ibrahim Holilullar bibi, adoijja bibi Sara alaihissalam, fithir bútore zettót mazé golailo, bou hoi no fare, bou hoile golai felaibo, boin hoó fore. Aile fore ki Ibrahim alaihissalame zettót mazé boin hoiye, boin hoónor fuare fuare, yián sek gorí saiye, boin buli hoiye. Accá, kintu boin náki bibi? Hoó na, bibi no né? Misá hotá né hók hotá? Misá hotá. Ibrahim Holilullah zettó niki bafa Azore zettót mazé dhakil, añárar fuare zai, idor mazé zai. Idor mazé dhakké de somot Ibrahim hoódde, "Ana sakim." Añáttun ucúk, añí biyaraimma, añí idot zai no fariyum. Ibrahim alaihissalamattún buthanat goliyóre, but báñgibolla erada hoiyé de tolla biyaraimma hoiyé de wa. Hálake biyaraimma no, misá hotá né hók hotá? Eé? Yar fore zaiyóre but ín hone báñgiyé de zettót mazé hoiyé. Kurol ziyán asé yián but dhoóñr uggwar gordanor mazé lotkai diya accíl. Íbaye báñgiyé hobolla, koumore cíkka dibolla. Endilla misá hotá honnán nazayes no. Endilla misá hotá honnán jayes. Tobiyó mone mone goríbo de, Allaye hono hín loi dóribo de no. Mone mone goríbo de, añí duniyar mazé tinnán misá hotá hoóilam de. Añí zodi motolor cufaric zodi Allar hañsé zai, Allar hañsé zodi cufaric goríbolla zai, Allaye de, "Ó Ibrahim, misá hotá hoóile de hotá ín monot nái né ki?" Yián hoóile añí ki hoiyum? Yián dhor dhor lagibo. Ibrahim alaihissalame juab de felaibo. Ibrahim alaihissalame dahá dibo Musa alaihissalamor hañsé, Kalimullah directly Allah Rabbul Alamin loi hotá hoilé Musar hañsé zo. Musa alaihissalam ekkán oforadi goijjíl, Kipti koum uggwá sabar marar mazé mori giyói goi. Allar hañsé zodi cufaric loi zom dóile, Allaye zodi mor hotá yián tuli dóre dóile, mor hon halot óibo, enke dhorai dhorai no zaibo. Isa alaihissalamore dahá dibo, Isa alaihissalam dhore dhore no zaibo. Isa alaihissalam añárar nobi sallallahu alaihi wasallamore dahá dibo. Añárar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañsé zai ummot ókkole buzaibo, ahéri zamanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam kiyamotor maçor mazé añára azab ín bordac gorí no farimor. Añárálla ekkena gorí Allar hañsé cufaric goró na, añárar mamalagan hól gorí dibolla. En hoibar fuare fuare rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allaye nobi híbare bana insán zatilla rohámot hísabe fathai de na. Allaye nobi íbare duniyar zedún mohlukat ól asé, beggínolla rohámot hísabe fathailó diya. Rohámot hín jus maribo. Ó duniyattún zettí Jibril Amin alaihissalatu wassalame añárar nobi sallallahu alaihi wasallamor ruhre kobos goríbolla buli aiccé, hén somot mazé honókiyór hotá zikir no goré. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam, ó mor adoijja bibi Aicár halot keén óibo? Mui duniyattún fúrai zaibo dóile Aicár halot keén óibo sinta no goré. Ar zerfua, adoijja zerfua, Hozorot Fatema keén goríbo sinta no goré. Nizor zamair sinta no goré. Nizor sahaba keram ólor sinta no goré. Hozur sallallahu alaihi wasallame, ó, añí zodi duniyattún fúrai zairgói dóile, añár udún ummot ól asé dé, ummot ólor halot keén óibo? Ummot ólor halot sinta goijjíl dé. Ó nobi sallallahu alaihi wasallam yó, aziya kiyamotor mazé zonor fore fore ummot óle zettót mazé hotá ín buzaibo, ummot óle hotá ín buzaibar fuare fuare Allar nobi sallallahu alaihi wasallam kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alaminor arcor sayar tole, Allah Rabbul Alaminor arcor nise sóidat fori zaibo goi. Ummoti, ummoti, ó Allah, mor ummotor gunáre maf gorí de buli hoi hoi. Aziya ummot ókkololla dua goríbo, ummot, ummot buli hoi hoi eró. 50,000 bosór foijjonto ummot, ummot hoi eró Allah Rabbul Alaminor arcor nise sóidat fori táibo, subhanallah. Hén somot Allah Rabbul Alamine hoibo de, "Ó Muhammad, irfa ra'sak washfa tushaffa." Tuáñr matare tuló na, tuñí ki sódde? Tuáñr cufaric goródde óile cufaricóre kobul gorá zaibo. 50,000 bosór fore Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ummot ókkololla dua goitte goitte zar kolbor bútore zarra borabor, raiyot dana borabor foijjonto zodi ki táke, iman táke de óile Allar nobi sallallahu alaihi wasallam héndilla manúic ókkololla cufaric gorí beggúnore jonnotot gola dibo, alhamdulillah. Beggúnore hoçé gola dibo? Jonnotor maze, zettór maze golibo goi. Manúic ókkol jonnotor maze zaibo, foricta ókkol rabar tákibo. Jonnotor maze zaibo toi jonnotor foila geçot, foila geçor maze zai aró etarattún endilla cúndor laibo, "Ó Allah, jonnot kenen cúndor." Ki bole? Jonnot ken? Ín kiyóre hoódde? Jonnotor hoódde né geçor hoódde? Aijjó jonnotor geçot. Jonnotor foila geçor maze zaiyóre hoibo de, "Ó Allah, jonnot kenen cúndor, jonnot kenen cúndor." En hoiyóre hoibo. Foricta ókkole hoibo de, "Ó insan zati, ó jonnotbaci ókkol, یہ جنت نہیں ہے، جنت کا دروازہ ہے، جنت بہت دور ہے۔" Yián jonnot no, jonnotor foila geç, jonnot beci dure, jonnot beci dure. Zaibo, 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 jonnotor dui lomboror geçot zaiyóre foóñsibo. Híyattún aró dhobol cúndor, en ken cúndor, jonnot ken en cúndor buli hoibo jonnotor geçore. Foricta ókkole hoódde, "Tuáñra fool ói giyó goi niki? یہ جنت نہیں ہے، جنت کا دروازہ ہے، جنت بہت دور ہے۔" Yián jonnot no, jonnot no, jonnot beci dure, jonnot beci dure. Zettór maze jonnotor tin lombor geçot foóñsibo goi, redouble cúndor, aró beci cúndor. Ó mare, yián óibo de jonnot. En hoiyóre manúic ókkol jonnot buli hoi fole zaiboi. Gula gala ókkol háibo, bed bisánar maze neçibo. Ikká de ikká hélan di ayaci gorílla saibo. Foricta ókkole hoibo de, "یہ جنت نہیں ہے، جنت کا دروازہ ہے، جنت بہت دور ہے۔" Yián jonnot no, jonnotor tin lomboror geç. Endilla jonnotor geç faraite faraite añctuan foijjonto geç farai. Zettór maze jonnoti ókkolore jonnotor maze de felaibo, Allah Rabbul Alamine jonnoti ókkolore memandari goribo de bole masor hoilla diyóre. Ki diyóre? Masor hoilla di Allah Rabbul Alamine endilla uggwá masore zoraibo. Mas íbar hoillagan loiyóre kuthi kuthi manúic ókkol, kurul kurul lokkó lokkó manúic ókkolore Allah Rabbul Alamine masor hoilla diyóre hána hábaibo. Masor hoilla di hána hábanor fore yó, ín en kura masor hoilla buli thaijjó niki, hoóror masor hoilla buli thaijjó niki? Masor hoilla ín gurur hoillattún aró házar guna dami. Endilla masor hoilla diyóre hána hábaibo. En somor maze házar házar manúic ókkolore, kurul kurul manúic ókkolore masor hoilla di hána hábanor fore yó masor hoilla basi tái zaibo goi. Manúic beggúnor fet bori aró hána hái naloi zaibo goi. Subhanallah. Allar kuduroti honodin cec no óibo. Masor hoilla beci beci tái zaiboi. Jonnotbasi beggín masor hoilla diyóre hána hái beggín fet borai felaibo. Subhanallah. Jonnotor maze zeéñtte niki masor hoilla di hána hábaibo, uggwá sadaran sadaran jonnotir mustahek óiye de endilla maincóre jahannamottún aiyóre, jahannamottún ai, aziya jonnoti ola boinne de héndilla uggwá jonnotire Allah Rabbul Alamin duniya fán fán héndilla 10cán foijjonto jonnot dan goribo. Hoán? Ekkán jonnot duniya fán fán, 10cán duniya fán ekkán jonnot. Héndilla jonnot ól dan goribo. Uggwá hur héndilla, héndilla cúndor de. Hurine honodin ketur no aiyé, cíyan no aiyé, ine fehene fesrab no gorer. Uggúa sadaran sadaran jonnotire Allah Rabbul Alamin 72 gua hur dan goribo, alhamdulillah. Ei jonnotor maze manúic ól, jonnotbaci ólore jonnotot diyére, jahannomi ólore jahannamot di felaibo. Ó musolmanor morotfua de maiyafual, añárattún bála amol gorí za foribo. Añára zodi bála amol gorí zai dóile Allah Rabbul Alamine añárare jonnot dan goribo. Allaye añárare jonnot nosib formo. Faijjum de incállah. Ar ekkán hotá hoilam de, onorar 22ta somoi loiyére kessú jihador sombonde hotá hoiyum buli hoilam na. Añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zindigi dui partor zindigi accíl. Ho partor? Mata foribo. Mata foribo, enele boyan gorá no zaibo. Etto ki mosjide? Ho partor zindigi? Rosulor zindigi ho partor zindigi hona? Dui partor zindigi Rosulor zindigi. Ek nombor zindigi óiye de Mokkar zindigi. Nobuwot foónor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mokkar maze 10 bosór accíl. Ho bosór? Mato. Hotte nobuwot foónor fore Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Mokkar sorzominor maze 10 bosór foijjonto zindigi goijjíl, 10 bosór. E 10 bosór somor maze sahaba keram ól hom accíl, songga hom accíl, Rosulor mujahed hom accíl, Rosulor parti hom accíl. Kafer óle Rosulore jadugor hoór, fol hoór, endilla gorí hoctho der, Rosulor dat mubarok foijjonto cóhid gorí félaiye, Rosulor dat foijjonto zári félaiye, endilla gorí hoctho de, toó foijjonto Mokkar sorzominor maze jihador ayat nazel no óiye. Ki nazel no óiye de bóle? Ki hoódde? Ó nobi, sobor goró, sobor goró, soboror tonkil din de, sobor goríbolla. Ze honókkan kafer óle hoctho dileyó, marileyó, matár uottún uñçór zula foijjonto tuli dile foijjonto Allah Robbul Alamin ki hoiye? Ó nobi, sobor goró, ó sahaba keram ól, sobor goró, soboror tolkin di diyóre accíl bana. Mokkar zominor maze kiyólla? Rosulor songga hom de tolla, Rosulottún malamal hom de tolla, mujahed parti hom de tolla, 10 bosór foijjonto Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore jihador hukum no gore, cúde mattro sirif ki goríbolla hoiyé de? Sobor goró, sobor goró, soboror tolkin diye de, sobor, sobor, sobor. 10 bosór foijjonto sobor goráiye. Yá yó, añára Ruáingga koum ól aziya bout bosór foijjonto añára sobor gorí gorí aiccí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore 10 bosór sobor goráiye, zeéñtte niki hijrotor hukum aigiyé goi, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ar nizor nagir haça dec, Mokkar zomin, ze zominor maze nizor bonco, ze zominor maze nizor maa baf accíl, ze zominor maze bái bondú accíl, héndilla Mokkar zominor maze aziya Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún Mokkar zomin yián zettór maze sári di zagói forer, Baitullah Córifot, Kaaba Córifor maze engiri sailde dui rakát nomaz foribálla, sokor faní zari zari, sokor faní zari zari, Baitullar maze mucrik ólorottún engiri ejazot sailde, ar ekkána gorí Mokkar zomin yián sári di zargói, ar ekkána gorí Hérom Córifor maze dui rakát nomaz foribálla cúzuk dona. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore dui rakát nomaz foribálla mucrik óle cúzuk no de. Lazottún yá dui rakát nomaz fori no fariyóre Mokkar zominottún zargói, Modina Córifot zargói. Sokor faní zari zari zar, zeddúr fare heddúr sokor faní zargói. Maze maze firi firi sar, ó Allah, Mokkar zomin, more Mokka yiáne ducí goijjé de no. En hoiyóre Mokkar ikká sai sai zar. Górbari du sai sai zargói, ó górbari, toré sári di zomor goi, hén sokor faní zarer. Baitullar uzu sai sai zargói, ó Baitullah, toré sári di zomor goi de beci fet furer buli hoi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 10 bosór fore Mokkar zomin yián sári Modina Córifot giyói. Modinar mazé zonor fúañre fúañre Ansar ókkole modot goijjé. Ansar ókkolor modot gorónor zoriya Rosulor cóinga baijjé, sáhaba keram bari giyói, Rosulottún fathi beci óiye, mujahedor dol zettún mazé bari óiye, ela 8 bosór fore, hijrotor ho bosór fore? 8 bosór fore jihador hókum gorá. Jihador hókum nazil óiye. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam 10,000 cóinga loiyóre ratiya no, dinor cómot Mokkar zominor mazé aiyóre Mokkar zomin yiánore fotá gorí félaiye, alhamdulillah. Ho bosór fore? 8 bosór fore. Ó Ruáingga zati ókkol, añárar zindigi yó Rosulor zindigir dóil dui kisimor zindigi óiye. Ek kisimor zindigi soboror zindigi, soboror zindigi ibá céc ói giyé goi. Añára bout bosór foijjonto sobor gorát accílam, añárar zaga hári loi félail Bormar hókumote, añárar górbari zalai di félail Bormar hókumote, añárare ekkán gari solaito no de Bormar hókumote, añárare sáf dóngco gorí félaiyé. Añárar maiyafuain ókkolore zulum goijjé, ottisar goijjé. Añárar bíça barir mazé aziya tará hondilla ottisar gorér. Hín endi edún eto bosór foijjonto añára maar feçottún óiye lóti loiyóre Arkanor zominor mazé añára aziya bondit accílam, añárare ottisar gorát accíl, añárare zulum gorát accíl. Ek bái ek bái uluma ókkole, añárar hákem ókkole, Arkanor uluma ókkole keén hoil, ó báiyain, sobor goró, sobor goró, sobor goró, tuát accíl, jihador hókum no dil. Zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokkar zominot táite Allaye zendilla jihador hókum no de, hono muftiye keram ókkol, hono uluma, hono muhaddes, honíkiye Arkanor zominot tákar obostát Arkani baci ókkole jihador hókum no de. Kintu ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrotor fore Modinar zindigi añárar zibonot aigiyé goi. Aziya Rosule 8 bosór fore Mokkare fotá goittó accíl, añárattún aziya prai 9 bosór, 10 bosór foijjonto ói zagói. Ín soboror zindigi no, soboror zindigi céc ói giyé goi. Ín óilde jihador zindigi. Kiyór zindigi? Hókumot foijjonto bodoli giyé goi. Bormar hókumot foijjonto nai, hókumot foijjonto bodoli giyé goi. Buddhist hókumot aziya Mog bagi ókkol ai Arkan yiánore dohól gorí félaiye. Ó musolmanor morotfuain maiyafua ókkol, fottí ekzonottún, añárattún yián hon cómot sobor goríbar cómot no, yián boki tákibar cómot no, códori goríbar cómot no, nas gan goríbar cómot no, yián cómot yián ezzone ezzone hoziya goríbar cómot no, cómot yián nattafeki goríbar cómot no, cómot yián ezzone ezzone bole cúndor hotá, bála hotá buzáibar cómot no. Cómot yián óilde jihador cómot, mujahedor cómot. Beggín añárar báiyain, beggín, beggín zettór mazé ek ói giyé goi, powerful, zettór mazé uggwá power boni giyé goi, beggínottún Arkanor zominor mazé fottí uluma ókkole hoódde, fottí muftiye kerame hoódde, Arkanor mazé jihad foroz ói giyé goi. Ki ói giyé goi? Sobor gorá zaibo né ar? Sobor gorá zaibo né? Soboror thaim íba céc. Yián óilde jihador cómot. Fottí uggwá Ruáingga musolman, musolman juan báiyain ókkolottún Arkanor zominor mazé zaiyóre jihad gorá foré de cómot. Fottí ekzonottún jihad gorá foribó. Jihad goittó zai no fare de tattún mal di óliyo, foicá di óliyo, Allattún dua gorí óliyo, hár cómot mazé tarattún support gorát tá foribó, beggínottún mododot tá foribó. Arkanor zomin agor nan zomin no, añárar mujahed báiyaine dar faltugiri beggín sári di félaiye, beggín bála ói giyé goi, beggín sóhi torikar uore aigiyé goi, beggín sóhi torika, endilla nezam, endilla nezam. Agor agor zendilla niki Afganistan yiánore mujahed báiyain ókkole ze sistem loiyóre, ze torika loiyóre, Afganor mujahed ókkole Afganistan yiánore zendilla dohól goijjé, yiánore Islami hókumot banaiye, Afganistan yiánore zendilla Kurani hókumot banaiye. Ó musolmanor morotfua maiyafuar, hé torika loiyóre, hé torz loiyóre, Arkanor ze mujahed báiyain ókkol asé, beggíne torika híba loiyóre, kanun híba loiyóre soledde, alhamdulillah. Manúic ín tockil háitto zamani, manúic ín hono bát háito zadde no, fendek háito zadde no, aziya hétara kelaibálla zadde no. Ítara Arkanor zominor mazé Allah Robbul Alaminor kolimar bouta uraibálla. Arkanor zomin yián, yián Arkanor zomin Kurani hókumot solibálla. Arkanor zominor mazé Islami hókumot solibálla. Cóhidor tabka hásil goríbálla, cóhidor morjada hásil goríbálla. Beggín Arkanor zominot zadde, endilla gorí hoctho, endilla gorí hoctho. Cómo mutabek gúm zaibálla baloc nái, neçibálla façi nái, héçe siyar no faiba, tuñí bát háibolla héçe gom gom hána no faiba. Endilla hoctor zindigi, endilla hoctor zindigir mazé añárar mujahed báiyain ókkole engiri mura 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 Afganor torika ibá estemal goríbolla agagura mura mura endilla gorí Islami hókumot kayem goríbolla, Islamor kolima ibá bulon goríbolla hodún hoctho gorér né no gorér hoó na? E guruf aziya forok goríbar nái, ibá folanar guruf forok goríbar cómo no. Ibá RSO-r guruf falla en hoiyóre tok goríbar cómo no. Ibá ARSA falla en hoiyóre tok goríbar cómo no. Ibá ARA falla en hoiyóre tok goríbar cómo no. Ibá Islami Mahaz falla tok goríbar cómo in furai giyé goi. Tok bout gorí felaiyó, tok goríbar cómo no. Beggín ek tibilot aiyóre ek powerful zodi uggwá power bonot dóile, Arkanor zomin, Arkanor zomin, emor zedún niki murubbi ól asé, murubbi ól beggín zodi milet dóile, Arkanor zomin yián endilla Mog bagi ólor hátor mazé honodin no fare. Ze Mog bagi ókkole honodin, honodin foijjonto etara morile honodin cóhid óibo né, cóhid óibo né. Etarattún cóhid óibar honokkán, cóhid, etara morile honodin cóhid no óibo. Cóhidor fozilot tarár bútottún nái. Tará jihad goríle jihador fozilot faibo, en ekkán taráttun nái. Aziya Mog bagi ókkole maramari gorédde, añárar mujahid báiyain ókkole jihad gorédde, agor agor sahaba keram ól, uggwá uggwá sahaba, uggwá uggwá sahaba mujahed, 10 10 kafer ólor mukabalar mazé accíl. Musolmanor morotfuain maiyafuain héngiri dhoraito, héngiri dhoraito. Sahabar mujahedin, sahaba keram ete sahaba buli mone gorón niki? Añára onora dol ruru buli mone gorón niki? Etara sahaba keram ól Allah Robbul Alaminor ebadot gorí gorí giyé de no mattor. Etara manúic nomaz fori fori giyé de no. Etara mattor Allar zikir gorí gorí giyé de no. Sahaba keram mujahed ólor bútore sobse ek nombor mujahed hín óilde sahaba keram, alhamdulillah. Sahaba keram zodi mujahed boni faijje, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam dui jahanor badcá, ahérator mazé yó badcá óibo, duniyar mazé yó badcá óibo, duniyar mazé badcá accíl, ahérator mazé yó badcá. Endilla uggwá nobi híba zodi mujahed ói faijje de óile, fottí uggwá sahaba keram zodi mujahed ói faijje de óile, Hozorot Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu zodi mujahed ói faijje de óile, Hozorot Umar roziyallahu taala anhu zodi mujahed ói faijje de óile, Hozorot Ali roziyallahu taala anhu zodi mujahed ói faijje de óile, añára hon manúic, hon manúic, mattor nomaz fori fori ar Allar ebadot goríballa hoiyé de no. Jihad zodi foroz ói de óile, ó musolmanor morotfua maiyafua ól, zendilla nomaz yián foroz, zendilla nomaz yiánor rukun tuáñra zendilla fura goror, Romzan Corifor ruzare zendilla niki dóror, héndilla beggínottún jihad gora foribo né no foribo hoó na? Foribo né no foribo? Allah Robbul Alamin añárare jihad goríbolla toufik nosib formok. Fottí uggwá Rohingyar juwan mujahedor tamanna rakí, mujahed boniyóre, mujahedor mane fucák fidi, mujahedor uniform fidi, Allah Robbul Alamine fottí ekzone Arkanor zominot zai jihad goríbolla toufik nosib formok. Farim de incállah. Ehón uniform fidile dec bideci support goré né no goré? Malaysiar zominor manúic sai táke, Rohingyar kempottún honó uggwá bái mujahedor uniform fidiyóre Arkanor zominot zar né sai táke, kiyá? Tará ót faiyé de Arkanor zomin fulor zindigi diyan. Sára zibon maincór háñce háñce, roidor gorome gorome, bou hoçé, fuain hoçé, tará nize hoi no fare. Ó Rohingya zati ól, Saudi Arobor zominor mazé age bule Saudi ókkole agor agor furan furan Rohingya ókkolore Ahalul Kuran en hoiyóre dari dóri cúmma dito bóle. Zettú niki Cék Ayub rohimahullahu taala anhu accíl, zomana híbar mazé etto ki Heromainor mazé imomoti goijjíl de uggúa Rohingya fua, híba óilde honnúa? Cék Ayub sáb. 17 bosór foijjonto Heromainor imomoti goijjíl. Uggúa Rohingya manúic 17 bosór Heromainor mazé imomoti gorá, dóibar bicí dhoóñr hotá, ín cóñço hotá no. Ahalul Kuran buli hoi cúmma dito. Rohingyar sorittor, Rohingyar ahalak ín dekíyore, endilla goríyore tará niforotor nizor loi saá, Rohingya zati zage de zaga no buli hoi, Rohingya ókkole toitta gór bañdí de gór ín foijjonto bañdí no der. Rohingya háñçe der zaga foijjonto naçi de no der. Zeçé fa héçe zogói. Endilla borbad kái giyói. Dec sára koum óile rastar sáta boni zagói. Añára rastar sáta boni giyói. Ete faile húre rasta sáta iyanore. Ute faile húrer, hetiyo faile húrer. Ze fata ure ne nure. Rastar sátar hono dam asé né? Ó Rohingya koum ól, añárattún aziya dec nai de hétolla. Añárattún biça nai de hétolla. Añárattún gór nai de hétolla. Aziya añárattún decór, añára duniyar rastar foñtor sáta boni giyói. Rastar sáta boni giyói, rastar sátar den hono dam nai. Aziya añára Rohingya koum ólor hono dam nai. Ó musolmanor morot fua maiyafua ól, añára Rohingya zati ólore, fottíggua báiya ólore, mujahed ólor yuniform firi Arkanot jihad goríbolla toufik nosib formok. Faribó to incállah? Hé? Sai hon hon bái, ó jihador tamanna. Ó Allah, zedún bái ain de, ó Allah, hát tuille beggúnore mujahedor listot tuli, háliya kiyamotor maçor mazé cóhid ólor tobkar mazé tuli, cóhid ólor tobka ibáre hásol gorai, bela hísab jonnot ata forma, amin. Allah Robbul Alamine cóhid ólor tobka no cúde, kiyamotor maçor mazé honóggua manúic, honóggua mujahed zodi cóhid óiye de óile, cóhid híbar Allah Robbul Alamine híbar guná maf goríbo de no, híbare hísab kitab sára jonnotot dibo de no, híbar foribaror bútottún, ويشفع في 70 إنسانا, 70 zon manúicor, من أقاربه, nizor foribaror bútottún 70 gua manúicor lla buli Allah Robbul Alamine cúfaric goríbolla kómota dan goríbo, alhamdulillah. Hé hísabe cóhid ólor tobka bicí né náki hom? Cóhid ólor tobka bade cóhid ólor foribarolla foijjonto cúfaricor kómota di rakíbo né no rakíbo? Allah Robbul Alamine añáráre fottíggua cóhid óibolla, cóhid noóile cóhidor maa baf bonibólla, cóhid noóile cóhidor maa bonibólla Allah Robbul Alamine añáráre toufik nosib forma. Cóhid ólor bicí bicí mortaba asé Allar hañsé. Hér bútore ek lombor, يغفر له, Allaye híbar guná maf gorí di faribó, من أول دفعة من دمه. Allar Rosule hoódde, cóhid ólor rokto híba, tottaza rokto bukottún foribar cáte cáte Allaye híbar agor guná, foror guná, zibonor guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ki bole? Ki íbattú maf saá foribó náki rokto foribar fúañre fúañre? Rokto foribar fúañre fúañre. Rokto miçir mazé, cóhidor rokto miçir mazé foribar fúañre fúañre, e mujahed báir híbaye age zedún guná goijjíl, fore guná goijjíl de, fottíkkán guná maf gorí de félaibo, alhamdulillah. Hé hísabe ek lombor ki ói zaibói goi? Guná maf ói zaibói goi. Dui lomborot, ويرى مقعده من الجنة. Dui lomborot, cóhid íballa ekkán tobka asé né nái kiyamotor maçot? Allah Robbul Alamine jonnotor mazé híballa ekkán zaga aijjé né no goré? Híballa ekkán mohór aijjé né no goré? Hé? Jonnotor mazé cóhid íba moribar fúañre fúañre jonnotor húr óle entezar goré. Cóhidolla. Hone entezar goré dé? Húrin íba onora baggula buli tháijjo náki? Bicí cúndor cúndor maiyafuain. Ze maiyafuaindólla aziya juan óite, buró óite, guru óite beggín fool ói zargói. Héndilla juan juan maiyafua óle, húr óle entezar goríbo hoódde. E jonnotor mazé zekkán cóhid íballa zekkán thíkana raikké, zaga raikké, Allah Robbul Alamin moribár fúañre fúañre zaga híanoré jonnot íballa ze jonnotor zaga asé, jonnotor zaga híanoré cámne aní dibo, alhamdulillah. Toi jonnotor zaga hían zodi manúic íbar sámne aní dile, manúic íbaye kafer ókkole maijjé dé, gulir gura maijjé dé, ostor maijjé dé, ín duk faibo né ar? Ki dekér? Maribár fúañre fúañre ki dekér? Jonnotor zaga dekér. Íbar thíkana dekér, endilla thíkana no. Thíkana ín dekíle foijjonto manúic íbaye zohóm háliyo, haça háliyo, guli háliyo, hín hís gorí no fare, subhanallah. Fiáñraye hoórile duk fa né? Fa, ki gorí fa to? Fiáñraye hoórile ki gorí duk fa? Ze cóhid íba, cóhid íbar fúañre fúañre Allah Robbul Alamin cóhid íbare zettót mazé jonnotor thíkana yían zettót mazé cámne aní di félaibo. Manúic íbaye fiáñraye hoórile duk fa dé, héddur foijjonto duk no faibo. Héddur foijjonto ki no faibo? Duk no faibo. Tóile cóhidor ek lombor neemot ki? Íbar agor guná, foror guná beggín maf gorí dibo. Dui lombor ki hoiyé dé? Íbar thíkana gán Allaye ki gorí félaibo? Dahái dibo moribár fúañre fúañre. ويجار من عذاب القبر. Tin lombor mazé zaiyaré Allah Robbul Alamin, ó mujahidin ól, ó Arkanor jihadolla toiyar óiye dé Rohingya zat ól, ónora jihad gorór mani, ónora hom buli mone no goijjó, ónora hom tobkar buli mone no goijjó. Aziya cóhid óile tin lombor mazé óiye dé, ويجار من عذاب القبر. Allah Robbul Alamine honó uggwá manúic koboror mazé zaile, manúic íba bodkar óile kobor azab dibo né no dibo? Koboror mazé bicí ókkol dibo né no dibo? Azab dibolla. Kobor yían lokfukor gorór, kobor yían andaijja gór. Hozorot Usman kobor hoile hañder zar zar. Andaijja kobor Allah, bicí dhor dhor lar Allah. Lokfukor gór Allah, bicí dhor dhor lar. Hozorot Usman kobor hoile hañder zar zar Allah. Andaijja kobor Allah, bicí dhor dhor lar. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúddor zamai, jonnotor bocárot faiye, duniyat tuluti táiyero jonnotor thikit faiye dé Hozorot Usman rodiyallahu taala anhur muúntu zodi aziya koboror hotá zikir goró, koboror mazé za foribó dé, ín zodi zikir goró dóre, eto boro holifa, Rosulor cúddor zamai, eto boro sahaba, duniyattún lotiyóre thikit fonor foriyó, Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu za za sogor faní zare. E héndilla kobor íbattún ze honó mujahed bái íba, Afganistanor mujahed óilok goi, Folostinor mujahed óilok goi, ó Rohingya zatir mujahed óilok goi. Aziya mujahed moronor fúañre fúañre Allah Robbul Alamine koboror mazé sual juab goríbo dé, koboror mazé azab dibo dé, ín beggín maf gorí di félaibo. Añára onorar dol mora zaibo dé no. Añára onora, añára onora mori zaile mora no né? Koboror mazé mora jisim yían mora táibo dé no. Honó uggwá bonda zodi koboror mazé zaile goi, jisim yían héçe tákibo, ruhgán alome arwar mazé tákibo. Cóhid ólor jisim yíane miçire háito no dibálla. Ó miçi, íbaye cóhid íbaye, mujahed íbaye añár kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah. Duniyar mazé kolimar zanda uraibólla, kolimar bouta uraibólla. Ó meçi, íbaye jihad goijjé dé, cóhidor tobka hásil goríbolla, añí Allah Robbul Alaminor hañsé morjada hásil goríbolla, añí Robbul Alaminor hañsé tobka hásil goríbolla, añí Allar loi dháke óibolla, añí Allar loi lorái goríbolla. Cóhid íbaye jihad goijjíl dé, aziya cóhid óiyoré ó kobor ó meçi, añí toré gosái dilam, sai, sai. Cóhidor ekkán keñc foijjonto tui no hábi, subhanallah. Meçire mana gorí dibo, meçi, cóhid íbar keñc foijjonto no hábi. Cóhid íba zendilla tottaza, endilla tottaza rakíbi. Cóhid ólor ze rokto asé, tottaza rokto. Ó Rohingya musolman ól, hédin nai uggwá bái jihad goríbar cómot de cóhid ói giyé, ki nam? Enayatullah bái né? Cóhid ói giyé goi. Aziya tottaza rokto Arkanor zomine hái félaibo buli mone gorón né ki? Onora cóhid ólor rokto hín Arkanor zomine no háibo. Cóhid ólor rokto ín koboror meçiye foijjonto hái no faribo. Allaye mana gorí di félaiye, haram gorí di félaiye. Koboror meçire cóhidor rokto ín honnan haram gorí di félaiye, mana gorí di félaiye. Cóhidor roktore meçiye hái no faribo. Cóhidor rokto ín tottaza tákibo. Háliya kiyamotor maçot cóhid íbare ziyántu ziyántu maijjíl, ziyántu ziyántu haittíl, ziyántu ziyántu rokto aiccíl, ín loiyóre kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alaminor muntu uçíbo, subhanallah. Hétolla cóhid ólor gusólo diya no za diya. Ki diya no za de? Diya kiyá no za? Rokto ín dú zaibo buli. Rokto ín gobá bonibo, ó Allah, more híbaye kafer ólor mukabelat tor kolima íba bulan goríbolla, kafer ólor moidanor mazé jong goijjíl dé, ó Allah, íbar honó hísab kitab no fán. Cóhid ólor tottaza roktoye gobá dibo né no dibo? Dibo né no dibo? Meçiye hái faribo? Eé, kobore hái faribo né? Lok fuk ólore mana gorí diyo, lok fuk. Koboror mazé gúri faribi dé, ar cóhid ólor rokto ín hái no faribi. Cóhid ólor gaa sóbi sas, zominor zedún niki januar ól asé, beggúnore cóhid ólor murda íbare honnan haram gorí di félaiye. Háliya kiyamotor maçot zendilla bafe moijjé, ze halotor mazé moijjé, Allah Robbul Alamin manúic íbare hé halotor mazé kiyamotor maçor mazé lokkó lokkó manúic ólor muntun, házar házar manúic ólor muntun, ó Allah, endilla manúic ólor muntun ze bafe moijjé, hé bafe Allaye manúic íbare kiyamotor maçor mazé tulibo. Tulibo né no tulibo? Dui lombor ki hoiyé dé? ويجار من عذاب القبر. Kobor azabor Allah Robbul Alamin maf gorí di félaibo. Ho lombor faiyó? Tin lombor no? Sair lombor mazé ويأمن من الفزع الأكبر. Kiyamotor dhor, bicí dhor, onorare hon hoilam de none, bicí holnak, holnak endilla dhor. E kiyamotor dhor, Allah Robbul Alamine kiyamotor dhorottún, kiyamotor azabottún Allah Robbul Alamine cóhid íbare basai rakíbo. Cóhid íbare cánti rakí, Allaye cóhid ólore arcor sayar tole zaga nosib formaibo, alhamdulillah. Hoón faiyó? Sairgán. ويحلى حلة الإيمان. Háliya kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alamine híbare imanor fucák fidaibo. Kiyór fucák fidaibo? Imanor fucák. Imanor fucák Allah Robbul Alamine cóhid íbare fidaibo, alhamdulillah. Hoón faiyó? ويزوج من الحور العين. Fañs nombor mazé zaiyóre Allah Robbul Alamin kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alamine ó jonnotor mazé zaiyóre Allaye cóhid ólore, jonnotor hur ólore cádi gorá dibo. Kiyóre cádi gorá dibo de? Jonnotor hur ól, jonnotor hur ól aziya endilla cúndor. Zeikka sa híkka cúndor, zeikka sa híkka cúndor. Hosara no óibo, fesaram no goríba. Jonnotor hur ól uggwá dhek maille, Mocka amborottún aró kúcbo, héndilla kúcbo. E húr ibáye zudi, jonnotor uggúa húre zudi duniyar mazé aái, zominor mazé aái zudi uggúa zudi sófor fura fare en hoódde óile, cáigoror mazé zudi uggúa sófor fura fele en hoódde óile, cáigoror tamam faní beggín foijjonto miça ói zaibo, alhamdulillah. Héndilla húr ólore cádi gorá dibo de haráre? Jonnotor húr ólore, jonnotor húr ólore cádi gorá dibo de haráre? Cóhid ólore. ويزوج من الحور العين. Allah Rabbul Alamine héndilla jonnotor húr ókkol cádi gorá dibo. Hó lombor faiyó? 5 lombor. Honé? 5 lombor. 5 lombor né? 6 lombor to. Onora lombor gunka fora. 1 lombor ki hoiyé de? Gunáre maf gorí dibo. 2 lombor ki hoilam de? Hé? Jonnotor thíkana dehá dibo moribar fore fore. 3 lombor, kobor azab maf gorí diya zaibo. 4 lombor, kiyamotor maçar azabottún basai rakíbo. 5 lomboror mazé jonnotor mazé imanor fucák fiñcaibo. 6 lomboror mazé óiye de Allah Rabbul Alamine jonnotor húr ókkol cádi gorá dibo. 6 lomboror bútore arekkán, yián 7 lombor no, yián 6 lomborot. Hádisor mazé yián 6 lomboror bútore leikké. Yián óiye de honnán hádis, ese Nasai Córifor hádis. Yián óiye de honnán, ويشفع في 70 إنسانا من أقاربه. Allah Rabbul Alamin cóhid ólore edún neemot donor foreyó, cóhid ólottún honó hísab kitab nonor foreyó, cóhid ólottún kobor azab nonor foreyó, kiyamotor maçar azab nonor foreyó, Allah Rabbul Alamine héndilla cóhid ólore Allaye 70 zon foijjonto manúic ólor, 70 zon foijjonto manúic ólor cúfaric gorí faribó. Hozon? 70 zon. Nizor egana gucthír bútottún honó uggúa cóhid, ó Rohingya musolman, tor foribaror bútore zodi uggúa sóhi mujahed foida ói de óile, aziya zodi uggúa sóhi zodi mujahed foida ói, íba zodi cóhid óiye de óile, ó foribaror bolla foijjonto, foribarolla foijjonto faida no hona. Uggúa nizor egana gucthír bútottún nizor báifut ók, báin ók, nizor baf ók, nizor fua ók, foribaror bútottún honó uggúa bái zodi cóhid óiye de óile, háliya kiyamotor maçor mazé híbar gucthí ókkola, híbar gucthí ókkol endilla dun ham, zinor zoriya manúic íba jonnotor mustahek ói no farer, héndilla manúic ólolla, ó cóhid bái, aijja egana gucthír bútottún 70 zon foijjonto cóhid ól, 70 zon foijjonto nizor egana gucthír bútottún 70 zon foijjonto egana gucthílla buli aró cúfaric goríbolla komot Allah Rabbul Alamine di rakíbo, alhamdulillah. Hétolla cóhid ólor fozilot bicí né hom? Fottek zonottún cóhid óbolla arzu asé né nái? Zubane no, dilottún ówa foribó. En cómot aái zaibo de, tuñí hári no faribá, mui hári no farim. Beggúnottún oboicco Allah Rabbul Alamine cóhid óibolla Rohingya zatilla nosib goijjé de. Aziya sára duniyar mazé só, sára duniya gair koum ólor gulam boni giyói. Ekmatro haron ki hoó faro né? Ítara madarasa eri diyé de no, forafori eri diyé de tolla gulam boni giyé de no. Tobligore sára duniyar mazé eri di félaiye de tolla gulam boni giyé de no. Ekmatro sára pitibir mazé ekkán rukun eri di félaiye, yián óilde jihad. Jihad aijja eri di félonor harone ar ekzonor gulami gora forer. Zeéne no uggúa mujahed, gair koum óle, gair koum óle mujahed en hoilé hafe, hafe. Etolla aziya gair koum ól beggín besa kina ói giyé goi. Jihad yián torok gorí félaiye, ayaci loi fool ói zonor harone jihador rukun zettót mazé bad di félaibo, musolmanor dam no táibo duniyat, musolmanor kimot no táibo, musolman foñte foñte moribo de, musolman mara ho, musolmanor bisar honikka no goribo. Gorér né añárar bisar? ICJ gorér né, ICC gorér né, UN e gorér né añárar bisar? Kiyamot foijjonto yián biccác no goríba de, añárar bisar duniyaye gorí dibo de yián. Zodi añára imandar no óitam, musolman no óitam, oboicco añárar bisar óito. Añárar bisar no de, ek nombor haron, ek nombor añárar ducí óilde añára imandar de tolla. Honodin no ói no faribó. Sára duniyar mazé jihad yián eri de félon harone. Sára duniyar dec, musolmanor dec, 57án dec, ekkán no bana. Yián óilde Afganistan honnán, ekkán baade 57ánottú 56án dec, beggín gair koum ólor gulam boni táka foijjé de, jihad yián eri de félai dilla. Beggín ki ói giyé goi, aicule fol ói giyé goi. Hone 10 tala badibo, hone 20 tala, hone 25 tala, gór bada badir mazé zita ziti dedde bana. Foicá hamar mazé zita ziti dedde. Dubar mazé ekkán bilding bade Burj Khalifa, ki bole? Burj Khalifa bilding yiánor nam, 200 tala bainde. Saudi Arabottu elan gorí de, tui 200 tala na, añí yáttu onore soma dim. Gór bada badi zita ziti. Gair koum óle musolman duniyattú furai félabolla buli plan. Etara kibáfe male, mane, tara moidanor thinnin, malor thinnin, lorair thinnin, hín loiyóre fol, añára Ruhingya koum ól gún zaibolla de, bob bob háibolla, om dibolla fol ói giyé beggín. Allah Rabbul Alamine añárare